I surrender. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Oh, I surrender. Oh, Jesus, I surrender. Bar juon ippān doon, Lord, I surrender. I surrender all. Oh, I surrender all. I surrender. Oh, Jesus, jen lōñ ñan ṃaan, I surrender. Oh, I surrender all. Come on, kotak kain kōm ijo kwōj pād ie. I surrender all. I surrender to Jesus, I surrender. Ña ij lewōj eok. Oh, ña ij lewōj eok. Oh, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok, Jesus, ña ij lewōj. Bar juon ippān doon, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Oh, koṃṃool Jesus. Ña ij lewōj eok. Ña ij eok, Jesus, ña ij lewōj eok. Hallelujah. Hallelujah. Elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ. Meḷọkḷọk bok ta eo jej pād ie. Praise God. Pilippai 2. Pilippai 2 jebta. Praise God. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in, ba amen. 2 jebta, jen kōnono ippān doon. Ro elōñ aer Baibōḷ, jouj jen kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō. Mour eo aṃ ilo Kraist ekein jab kakajoor koṃ ke? Iọkwe eo an Kraist ekein jab kaenōṃṃan koṃ ke? Koṃ kōn jab koba ippān doon ilo Jetōb Kwōjarjar ke? Ekein jab wōr ami jouj im tūriaṃo kake doon ke? Innām ij akweḷap ñan koṃ bwe koṃwin kōṃṃan bwe aō ṃōṇōṇō en poḷemān kōn ami juon wōt ḷōmṇak, kōn ami juon wōt ilo iọkwe, im kōn ami būruō juon. Koṃwin jab kōṃṃan jabdewōt kōn juunṃaad im kōn ami kōṇaan kōmmejāje, ak koṃwin kōttāik koṃ ñan doon. Koṃwin jab ḷōmṇak koṃ eṃṃanḷọk jān ro jet. Koṃwin ḷōmṇak kōn kōṇaan ko an ro jet im jab kōn ḷōmṇak ko kōṇaan wōt ami make. Innām koṃwin bōk wāween ḷōmṇak eo an Kraist Jisōs. Iien otemjej ej mour kōn pitokin Anij, ak ear jab ḷōmṇak bwe en kōjerbal kajoor eo an im kōṃṃan bwe en joñan wōt Anij. Ak jān kāālōt eo an make, ear likūt mour eo an bwe en mour kōn puktokin juon ri kōṃakoko. Ear ḷotak āinwōt armej im ear waḷọk ilo nemāmein armej. Ear kōttāik e make im pokake ñan mej, mej eo an ioon debwāāl. Kōn unin, Anij ear keotake ñan jikin eo eutiej tata im leḷọk ñan e āt eo eutiej jān āt otemjej. Innām bwe ren kautiej etan Jisōs aolep menin kōṃanṃan ko ilo lañ, ioon laḷ, im iuṃwin laḷ, renaaj bukwelōlō ñan e. Im aolep renaaj kōnnaan kake bwe Jisōs Kraist ej Irooj, bwe ren kaiboojoj Anij Jemed. Innām ro jera jitōnbōro, āinwōt ami kein pokake eō, ke iar pād ippemi, eḷapḷọk an aorōk eō bwe koṃwin pokake eō ke ij ettoḷọk jān koṃ. Koṃwin kate koṃ kōn mijak im ekkōl bwe koṃwin jab maroñ tōpar ami lọmọọr. Kōnke Anij ej jerbal iien otemjej ilo koṃ bwe koṃwin kōṃṃōṇōṇō in maroñ in pokake an kilaan ñan koṃ. Koṃwin kōṃṃan men otemjej kōn ejjeḷọk inepata ak akweel, bwe en maroñ ejjeḷọk ṇotami ak koṃwin erreo, āinwōt ro nejin Anij ro epen, ro rej jokwe ibwiljin armej ro renana im jerọwiwi. Koṃwin romaak ibwiljier āinwōt iju ko remaram ilañ, ilo ami leḷọk er naan eo kōn mour. Eḷaññe koṃij kōṃṃan āindein, enaaj wōr unin aō utiej bōro ilo raan eo an Kraist. Kōnke enaaj waḷọk bwe kate ko im jerbal ko aō rejjab jettokjeer. Āinwōt juon men in joortak bōtōktōkin emaroñ in naaj toorḷọk ioon men in joortak eo, koṃ naaj katok kake kōn tōmak eo ami ñan Anij. Eḷaññe āindein, ij naaj ṃōṇōṇō im aō lañlōñ enaaj kūtbuuj koṃ otemjej. Im ejja ilo wāween in wōt, koṃwin peran im ṃōṇōṇō lañlōñ eo ami en kūtbuuj eō. Ij kōjatdikdik ilo Irooj Jisōs bwe inaaj ṃōkaj in jilkinwōj Timote ñan koṃ, bwe ennaan ko kōn koṃ ren maroñ in kakajoorḷọk būruō. E wōt ej rejetak eō kōn ḷōmṇak ko aō im eḷap an ḷōmṇak kōn koṃ. Aolep ro jet rej ḷōmṇak wōt kōn men ko aer make im jab kōn men ko an Jisōs Kraist. Innām koṃ make jeḷā ekōjkan an Timote kar make kaṃool ke eḷapḷọk tokjān jerbal eo an. Im ekar maroñ kar jerbal ippān doon ilo etan gospel eo āinwōt juon nejin im jemān. Innām ij kōjatdikdik bwe in jilkinwōj e ñan koṃ. Ñe ij jeḷā wāween an men in kein naaj waḷọk ñan eō, ij kōjatdikdik ilo Irooj bwe ña make inaaj barāinwōt ṃōkaj in lowōj koṃ. Ij ḷōmṇak bwe eḷap tokjān aō jilkinwōj jatid Epaproditōs im koṃ kiiō, eo ej jerbal ippa im jipañ eō juṃae ri kōjdat ro, im ear jerbal āinwōt juon ami rijjilōk kōn an jipañ eō. Ekanooj in kijooror in lo koṃ otemjej im eḷap an inepata kōn ami kar roñ ke ear nañinmej. Ṃool ke ear kanooj nañinmej im baj mej wōt jidik, ak Anij ear tūriaṃo kake e, im jab e wōt ak barāinwōt ña, im kajoor eō jān būroṃōj ko reḷap. Eḷapḷọk an ikideḷeḷ aō kōṇaan kiiō bwe in jilkinwōj e ñan koṃ. Koṃ naaj ṃōṇōṇō ñe koṃ naaj loe, im būruōmi ko aō renaaj jako. Koṃwin karuwainene kōn lañlōñ eḷap āinwōt ke ej juon jatid ilo Irooj. Koṃwin kautiej armej otemjej ro rej āinwōt e, kōnke ej kōjekdọọn mour eo an im enañin kar mej wōt jidik kōn etan jerbal an Kraist, bwe en jipañ eō kōn men ko koṃ ban jipañ eō kaki. Wow. Amen. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in? Hallelujah. Ña tōmak naan eo boñ ejjab ñan roñjake wōt, ak ej ñan kōjwōj. Katōt eok ippān Jisōs. Come on, kaṃṃoolole ijo kwōj pād ie ilo ad wōj kotak ainikied jelōk ñan ṃaan. Jino aṃ kaṃṃoolole ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm. O Jisōs, koṃṃool. Come on, armej ro an Anij. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm. Kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Etaṃ eutiej bōtata. Eto kōmij itok bwe kōmin kaṃṃoolole. Koṃṃool kōn mour im ājmour. Koṃṃool kōn family kein am. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan otemjej kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Koṃṃool kōn men in kabwilōñlōñ kein otemjej kwōj kwaḷọk ñan kōm ilo kajjojo raan. O, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn iien kein am reṃṃan Irooj ilo am itok im lewōj utiej im aiboojoj ñan eok āinwōt juon Anij eḷap. Anij eo ej Anij in inne, rainin im indeeo. O, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn men otemjej. Joḷọk am bōd kōn likjab ko am. Karreoik kōm iṃaan mejaṃ kōn bōtōktōk eo ear toorḷọk 2000 iiō remootḷọk. Rainin kōmij pād ijin. Rainin kōmij kōnono ippaṃ Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn iaḷ in kwaar kāālōt ñan kōm bwe kwōn mej ioon debwāāl bwe kōmin jeraaṃṃan, kōmin lo men ko reṃṃan rainin Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Jisōs, koṃṃool kōn men otemjej. O, koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool kōn family kein am, koṃṃool kōn men otemjej. Eban jeṃḷọk am itok im kaṃṃoolol eok Irooj. Eban jeṃḷọk am itok im kile eok im kautiej eok āinwōt juon Anij eḷap. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Hallelujah. Jouj naaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Jen jar bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj ilo kajjojo service kein. Rikaki Mario, wōnṃaanḷọk wōt im lead e kōj ilo adwōj jar. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. Kōmij jino am eñjake bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ ej kōṃṃakūt kōm Anij. Irooj eṃṃakūt jān lōñ ñan ṃaan Anij. Bōro ko im rej kwōle im maro kōn eok Anij. Elōñ ro renaaj jino aer kōnono kōn lo ko am. Elōñ ro jino aer obrak kōn Jetōb Kwōjarjar aṃ kōn kwōj kōṃṃakūt er Anij. Jetōb Kwōjarjar kwōn lotok kōm Anij. Service kein am ilo Wōnje otemjej Anij. Aolep service ko im rej kōṃṃan ilo King's Anij Irooj bwe kwōnaaj eṃṃakūt Anij. Kōmij aikuji Jetōb eo aṃ. Kōmij aikuji eok Anij bwe kwōn lotok kōm Anij. Eṃṃakūt ilo service kein an kōrā rein jinem Anij. Kwōnaaj jino aer kōnono ibwiljin aolepen kōrā rein Anij Irooj Jisōs. Irooj service kein an aiji rein nejiṃ Anij. Kōmij lo youth rein Anij bwe rej ḷapḷọk aer kwōle kōn eok Anij Irooj. Kwōj kwaḷọk Anij bwe ilo generation in Anij kwōj jino aer kōjerbal youth rein nejiṃ Anij Irooj Jisōs. Service kein an eṃṃaan Anij kwōnaaj barāinwōt eṃṃakūt ibwiljin eṃṃaan rein Anij. Irooj aolep likao ro Anij im rej kobatok Anij bwe kwōnaaj kōṃṃakūt kōm Anij. Kwōnaaj uñūr kōm ilo am itok ilo service kein am Anij. Irooj kōmij jar kōn service kein am ilo Jabōt otemjej, jibboñ raelep jota Anij. Bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ enaaj itok im kōṃṃakūt kōm Anij. Kōṃṃan bwe en juon Anij ilo am itok ilo service kein Anij. Kōmij lo bwe kwōnaaj jino aṃ kōṃṃakūt bōro otemjej Anij. Kōmij lo bwe kwōnaaj jino aṃ eṃṃakūt ibwiljin ro im rej kwōle kōn eok Anij. Irooj kōṃṃan oktak ilo service kein am Anij. Kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn imminene ko an kanniōk Anij. Ak kōṃṃan bwe kōmin itok kōn ke kōmij kōṇaan bwe kwōn kobrak kōm Anij. Eṃṃakūt Anij ilo service kein am ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Come on, kajjitōk peiṃ ñan north, south, east and west. Jouj jen jar im cry out ñan Irooj. Im jen jar kōn harvest. Jen jar kōn armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ilo adwōj kajjitōk peid im claim e kajjojo family kein. Rikaki Bokner itok im bōk mic in im lead e kōj ilo adwōj kajjitōk peid im intercede kōn community kein. Come on. Jar ippān doon. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol im kōmij nōbar eok ilo jibboñin rainin. Kōmij itok ijin Irooj kōn juon wōt wūn Irooj ilo am kea Irooj kōn armej. Irooj kōmij jar im lo in north side ilo jibboñin rainin. Kōmij jar kōn likao im jibboñ rein Irooj. Kōmij jar bwe kwōn bōktok er Irooj jān ijekein rej pād ie Irooj. Stronghold kein im dāpij mour kein aer Irooj. Kōmij jar kōn alcohol Irooj. Rein rej bōk men kein Irooj, kwōn jino kameoiki Irooj. Kōmij jar kōn Chicago, kwōn jino kameo ilo aer bōki Irooj ñan ānbwinnier. Irooj renaaj meo im renaaj ṃōk kōn ta kein rej bōki Irooj. Kōmij jar im lewōj er ilo jibboñin rainin Irooj. Irooj ta kein rej kōṃṃani ilo rainin Irooj, kwōn jino bōkḷọk jān er Irooj. Ḷōmṇak kein aer Irooj rej kōṃṃan bwe rej ettoḷọk jān eok Irooj. Kōmij jar, lewōj er ilo jibboñin rainin. Kōmij jar im lewōj baaṃle kein Irooj im rej jab ilọk ñan jikin jar Irooj, rej joḷọk iien ko aer Irooj im kōṃṃane men kein rej jab ankilaaṃ Irooj Jisōs, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan oktak ilo būrueir barāinwōt ilo kōḷmānḷọkjeṇ Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj North ilo jibboñin rainin bwe kwōn kōtḷọk er Irooj Jisōs. Kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs, kōmij jar im lewōj South Irooj, Irooj kōmij jar im lewōj Fayetteville im lewōj aolepen side kein ilo Fayetteville area Irooj Jisōs bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Bōktok youth rein Irooj im rej pād ilo street kein, rein rej wia kōn ta kein Irooj Jisōs bwe jab ankilaaṃ Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren ṃōk kōn men kein rej bōk Irooj. Kōmij jar kōn kajjojo stronghold kein im eddemej mour kein aer Irooj, ñe ej utiej Irooj Jisōs kwōn bōkḷọk jān er Irooj Jisōs. Irooj ñe ej baeṇa im rūruwe Irooj, ñe eñin men ko Irooj ej dāpij er jān aer itok im jeḷā eok eḷapḷọk Irooj, kōmij jar bwe kwōn tūṃwe okar in bōkḷọk Irooj, kōṃṃan oktak Irooj ilo jibboñin rainin. Kōmij jar im lewōj North, South, East ilo jibboñin rainin Irooj. Kōmij jar kōn baaṃle kāāl, rein rej jab ilọk ñan jikin jar Irooj Jisōs, rein rej kappok jikin aer jar Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, kōjerbal kōm ñan am diwōjḷọk im reach out. Kwōnaaj letok ñan kōm kajoor im peran im leḷe im mālōtlōt Irooj Jisōs ilo am naaj kōnono. Kōṃṃan bwe naan ko am jān naan ko renaaj kalōk er ilo aer pād im mour Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj er ilo jibboñin rainin. Kōmij jar im lewōj West ilo jibboñin rainin. Lewōj aolepen side kein ilo West Irooj Jisōs. Irooj kwōn letok ñan kōm Irooj kilen kōnono Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ilo am naaj kōnono Irooj enaaj kwe in Irooj Jisōs kwōj kōnono ilo būrueir bwe ren oktak jān ta kein rej bōki Irooj Jisōs. Kōtḷọk er jān stronghold Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj Northwest Arkansas ilo jibboñin rainin. Kōmij jar im lewōj Irooj Jisōs, kōjerbal kii ñan an diwōjḷọk ñan kona kein emān Irooj Jisōs. Ilo etan Nejiṃ Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Aolep ren ba ippān doon, Irooj ej aō rūkaki. Jibboñin rainin jouj jen jar kōn finance. Jen jar kōn aolepen nōṃba kein jej tōmak kaki. Ilo Maui 3.5 million. Im ijin 30,000, FIC 30,000, im extension kein jet, nōṃba kein rej tōmak kaki. Exodus 16:4, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Amen. Kwōpojak ke in jar kōn nōṃba eo kwōj tōmak kake im barāinwōt nōṃba kein eklejia kein rej tōmak kaki. Jouj jen kotak ainikien im cry out ñan Irooj. Minister Tata, tok im bōk mic in im lead kōj. Jar kōn finance ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kōmij kautiej eok Anij ilo jibboñin rainin ilo am itok im kūr ñan eok Irooj Jisōs. Kōtḷọk wōj kajjojo finance an kajjojo family. Irooj koṃṃool kōn aṃ kake im kabwilōñ men otemjej Anij. Kōmij jar kōn mālōtlōt jeḷāḷọkjeṇ Irooj Jisōs. Ilo am kōjparok ta kein me Anij kwōj kōjeraaṃṃan kōm kaki Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo am kake ñan family kein, rein rej pokake eok, rein rej tiljek Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok elōñḷọk jiroñ im likao Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōṇaan in en pād ilo būrueir Irooj ilo aer lewōj Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe en ḷapḷọk am tiljek ilo am lewōj juon ṃōttan joñoul, daily seed im kajjojo offering kein ilo kajjojo wiik Irooj Jisōs ilo am kōṃṃan bwe Anij kōmin jeḷā wōn eo ej letok kōjeraaṃṃan ñan kōm kajjojo Irooj Jisōs. Koṃṃool Anij kwōnaaj kōpeḷḷọk mejaṃ Irooj Jisōs bwe kōmin lo ta ko kōmij jañin loi ilo jeraaṃṃan Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok elōñ jiroñ im likao, rein rej kappok kapijuknen, rein rej kappok jikin jerbal. Anij kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jikin jerbal. Kōṃṃan bwe Anij ren lo ta kein me rej jañin lo Irooj Jisōs. Koṃṃool bwe Anij kwōj lo būruon kajjojo family. Kwōj lo aikuj, kwōj lo kōṇaan, kwōj lo kōttōpar Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Anij kwōnaaj bōktok elōñḷọk jiroñ im likao Irooj Jisōs. Kwōnaaj raise up elōñ top giver ilo eklejia kein an Kings Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok business man, business woman Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj ilo aṃ kake im kabwe men otemjej Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn jeraaṃṃan bwe Anij kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jeraaṃṃan ilo kajjojo family kein. Ña ij jar im lewōj nōṃba kein Irooj Jisōs jibboñin rainin ilo am tōmak. Lewōj nōṃba in Irooj Maui ej tōmak kake Irooj Jisōs 3.5 million Irooj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Anij, kwōnaaj bōktok ṃani jān north, south, east im west. Ilo am naaj kōṃṃan bwe en maroñ in bōk jikin nōṃba in Irooj. Ilo am juon wōt im tōmak ippān ri tōl rein Irooj Jisōs, rikaki rein, jinōm im jemām Irooj Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane. Lewōj nōṃba in, lewōj finance in an Inet Irooj Jisōs bwe kwōnaaj kake, kwōnaaj kabwe im kwōnaaj kōṃṃan bwe en maroñ in bōk jikin nōṃba in. Kajjojo nōṃba kein im kōmij tōmak kaki 30,000 ñan FIC bwe en maroñ in bwe Anij diwōjḷọk kajjojo rikaki rein bwe naan eo aṃ en pād ijekein kajjojo me jañin lōñ Kings. Irooj koṃṃool kōn nōṃba kein 30,000 ñan Springdale bwe en maroñ in dedeḷọk ta kein rej aikuj in dedeḷọk ilo building in. Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij jar kōn kajjojo nōṃba kein rikaki rein ilo kajjojo extension kein im rej tōmak kaki bwe Anij kwōn jouj im kōṃṃan bwe en bwe jouj im kake ilo men otemjej. Bar juon alen lewōj finance an kajjojo eklejia kein an Kings ilo jibboñōn in rainin ilo etan Jisōs. Amen. Kajjujaḷtok peiṃ ñan vision in ad. Jouj jenaaj jar kōn 12/1/20. Im barāinwōt 500 vision. Kōrā in tikōn Alexa, itok im bōk mic in im tōl kōj ilo ad wōj kajjujaḷọk peid. Hallelujah. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñ. Come on, kotak in kōmij kwōj pād ie. Kōmij lewōj vision kein. Oh, Jesus, koṃṃool. Rikaki rein jinem im jemem. Koṃṃool kōn aṃ Irooj kar letok reiṃaanḷọk in aet Irooj ñan er Irooj. Jibboñōn in rainin ña ij lewōj 120 Irooj. Bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, ña ij lewōj 120, 1200 Irooj ilo am itok. Kajjojo jibboñ otemjej Irooj im jar kōn vision kein ruo. Ña ij jar Irooj ilo aṃ eñjake mour ippān armej kajoor im ṃun Irooj ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar im lewōj vision kein ruo Irooj ilo jibboñōn in bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en fulfill by iiō in laḷ Irooj ilo jibboñōn in. Ña ij jar im lewōj Marshall Island Irooj ilo an rikaki John Ethan Irooj jerbal ippān rein ilo Marshall Island. Ña ij jar kōn North, lewōj Rālik, Ratak Irooj, jein bwe renaaj wiini aolepen armej rein. Jar Irooj kōn Maui team Irooj ilo aer jar Irooj jibboñ otemjej kōn vision kein ruo. Ña ij jar im lewōj aolepen vision kein bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj ilo jibboñōn in. Ña ij jar Irooj kōn kajoor eo aṃ ilo am naaj kaṃakūt. Kōṃṃan bwe kōmin wiini city, kōmin maroñ in itok wiini nation kein Anij kajjojo. Kōṃṃan bwe region kein Anij en ḷapḷọk Irooj ilo am jar kaki iien otemjej. Ña ij jar kōn 500 campus ko Irooj ilo jibboñōn in rainin Irooj. Ilo am itok im jar aolep jibboñ Irooj. Jar Irooj im lewōj 30,000 armej ro renaaj itok ñan lọmọọr Irooj ilo am itok im jar kake er. Kōṃṃan bwe Irooj ilo aer naaj kobatok ren tōpar Irooj lọmọọr eo aṃ ilo kajjojo raan Irooj ilo service kein kajjojo ilo an iiō kein ṃaḷọk. Ña ij jar im lewōj 30,000 in bwe kōmin maroñ in tōpar er Irooj. Jar Irooj barāinwōt ilo jibboñōn in im lewōj vision kein ruo ilo jibboñōn in, 120, 1200, bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etaṃ Nejiṃ. Koṃṃool. Hallelujah. Kajjujaḷọk peiṃ ñan poster in lik. Jouj jenaaj jar kōn rikaki rein jined im jemed. Global Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colleen. Im barāinwōt aolepen Marocco's family. Pastor George, President in ad, Pastor Janet, Doctor Janelle, Pastor Jamie, im ajri rein nejier. Jen jar, include rikaki ro jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Betty, im family in an, ilo jibboñōn in rainin. Kōrā in rikaki Espina, itok im bōk mic in im lead kōj ilo ad wōj jar im kajjujaḷọk peid. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jemem ilañ ilo jibboñōn rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn founder rein an Kings Worldwide Irooj. Koṃṃool kōn Doctor Marocco, Pastor Colleen ilo jibboñōn rainin Irooj. Kōmij jar kōn tōl eo aṃ, mālōtlōt eo aṃ ioon family in Irooj, ilo aṃ kar kāālōt er Irooj Jisōs. Lewōj Pastor George, Pastor Janet, ajri rein nejierro, Doctor Janelle Irooj Jisōs ilo jibboñōn rainin, Pastor Jamie im karejeran im ajri rein nejier. Kōmij lewōj Marocco family Irooj. Koṃṃool kōn jet ri-tōl ro aṃ Irooj kwaar kāālōt er Irooj Jisōs. Kōmij jar Irooj bwe kwōn tōl er Irooj im continue kōjerbal er ilo jabdewōt wāween Irooj. Jibboñōn rainin kōmij jar kōn ājmour ioer Irooj. Kōjparok eo aṃ ioon baaṃle in Irooj Jisōs, covering eo aṃ Irooj. Bwe Irooj kwōn cover er ijoko jabdewōt rej ilọk ie ḷọk Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn favor eo aṃ barāinwōt Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ri tōl rein aṃ Irooj Jisōs. Kōmij barāinwōt kotak Pastor Dustin im Pastor Pete. Koṃṃool kōn jet rikaki ro raar tōpar kōm Irooj Jisōs. Kōmij jar Irooj bwe kwōn leḷọk kajoor eo aṃ ioerro. Koṃṃool kōn baaṃle in aerro Irooj. Kōmij kotak ajri rein nejierro, jibwierro Irooj Jisōs. Bwe Irooj kwōn tōl er ilo jabdewōt wāween Irooj Jisōs. Covering eo aṃ ilo aerro travel Irooj im kakajoor ānbwinnin aṃ Irooj. Kōmij jar bwe kwōnaaj leḷọk ñan erro mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Irooj. Koṃṃool kōn aolep staff in Irooj aerro Irooj. Kōmij jar kōn rikaki rein rej jutak likierro, kōrā in rikaki rein Irooj im aolep rein otemjej Irooj im rej pād ilo tōl in Irooj. Bwe Irooj kwōnaaj tōl erro Irooj ilo jabdewōt wāween Irooj ilo aer tōl King's Marshallese Irooj. Koṃṃool Irooj kōn rikaki rein aṃ Irooj. Kōmij jar bwe Irooj kwōn continue pād ippāerro Irooj im kake ñan erro ilo jabdewōt wāween. Irooj kōmij kotak erro ilo jibboñōn rainin ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Hallelujah. Jen jar kōn conference in ad. Ña ikōṇaan bwe kajjojo en itok im represent e ta kein jej aikuji ilo conference in im jen jar kake. Wōnṃaantak im kwaḷọk ta eo kwōj itok im jutak kake. Ṃokta jejjo raan, jejjo wiik, im conference in ebōk jikin. Im aorōk bwe jen jar kōn conference in ad. Hallelujah. Conference in an kōrā, an youth, conference in an eṃṃaan. Ta eo kwōj ba kōrā in rikaki ṇe ba? Finance in ak budget in an conference in. Aolep ministry ko renaaj bōk kuṇaer. Wōnṃaantak. Attendant. Worship team. Ewōr ke emaroñ in itok im jutak kōn generation ak ajri? Joḷọk bōd, King Kid. Praise God. Itok juon im jutak kōn guest speaker rein ad. Wōnṃaantak juon. Come on. Ejjab men in shy ak men in joke. All right, wōnṃaantak kijin. Praise God. Itok juon im jutak kōn aolep extension kein renaaj itok. Amen. Bar wōr ke? Jen jar kōn safety. Itok juon im jutak kōn safety. Wōn ṇe emaroñ itok im jutak kōn safety? Wōn ṇe? Mark. Hallelujah. Ekwe kajjojo tok peiṃ ñan aolep rein rej jutak kōn kajjojo ta kein jej jar kaki. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ij ba kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Jen cry out ñan Irooj. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in ej pojak in bōk jikin ilo conference in. Ej lewōj aolep men in aikuj kein ilo conference in, Irooj, jān raan juon ñan jeṃḷọkin. Irooj, kōmij jar bwe en fulfill aolep men in aikuj kein. O Irooj, koṃṃool kōn ke kwōjjab likjab. Kōmij kūr ñan Anij eo am emour. Ña ij lewōj aolep guest speaker rein, Marakos family ilo aer naaj itok im kōketak armej rein aṃ. Ña ij jar bwe kwōn doon naan eo ilo būrueir ilo aer naaj itok im kōketak kajjojo family kein renaaj itok jān extension kein. Irooj, kōmij jar, kōmij jar kōn safety ioon rein renaaj drive jān ijoko rettoḷọk. Kōmij jar kōn kōjparok eo aṃ bwe en pād iṃaan rein renaaj kālọk ilo flight kein waer. Kōmij jar kōn favor, Irooj Jisōs. Favor eo aṃ bwe en itok ioer im kalbubuki er, Irooj Jisōs. Kiiō kōmij kotak aolep ministry kein renaaj bōk kuṇaer, Irooj Anij, ilo conference in. Irooj, kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōjerbal aolep rein renaaj bōk kuṇaer. Kōjerbal aolep volunteer rein renaaj bōk kuṇaer. Kōmij jar kōn aolep leader rein renaaj lead-i kajjojo team kein, Irooj. Kwōnaaj letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, idea bwe kōmin lo ta ko kōmij aikuj in loi, Irooj Jisōs. Ña ij lewōj rikaki in jemām im rikaki in jinām, Irooj, ilo aerro lead-i kōmwōj ilo conference in. Kōmij jar bwe kwōn pād ippāerro, Irooj, im kajjojo rikaki im kōrā in rikaki. O Irooj, kōmij jar, kōmij lewōj conference in an eṃṃaan. Conference in an kōrā, conference in an youth Irooj Jisōs. Im barāinwōt ajri, kōmij jar im lewōj area in kōm naaj kōjerbale Irooj Anij. Kōmij jar kōn kōjparok Irooj, ilo am naaj baake wa kein waam, ilo aolepen ijekein kōm naaj baaki wa kein. Kōmij jar kōn kalbubu kōn kōjparok eo aṃ. O Irooj, kōmij kūr ñan eok im kōmij kajjitōk ilo jibboñōn rainin bwe kwōn jipañ kōm ilo conference in. Jipañ kajjojo family kein. Kōmij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām ilo hotel, kōpeḷḷọk kōjām ilo Airbnb. Irooj, bwe kōmin maroñ in meet-i ta ko kōmij aikuj in meet-i ñan am pād ilo ijin Irooj Anij. Kōmij jar kōn rental car Irooj. Kōmij jar kōn favor Irooj Anij. Kajjojo family ko renaaj ilọk im kappok waer Irooj. O Irooj, kwōpojak in kōpeḷḷọk kōjām. Kwōpojak in kōpeḷḷọk kōjām Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn Jetōb eo aṃ bwe enaaj itok im lutōk ioon kajjojo family kein ilo conference in Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn jouj im iọkwe eo aṃ ilo aṃ jab likjab jān kōm. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Hallelujah. Jibboñōn rainin jenaaj jar kōn ro rej nañinmej. Ñe ewōr enaaj nañinmej ak family member ej nañinmej, ña ikōṇaan bwe kwōn step jilu ṃaantak, juon, ruo, jilu, im kaalikkar ke kwōj aikuj jar ilo jibboñōn rainin. Amen. Rikaki im kōrā in rikaki ro, bōk oil in im door peim ioon kajjojo rein rej nañinmej. Jen jar kōn kemour. Irooj, ña ij lewōj aolep rein im rej nañinmej ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon kajjojo family kein. O, bōktok kemour. Bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Ña ij jar kōn aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin bwe kwōn bōkḷọk jān ānbwin kein. Kōmij jar im kōmij kajjitōk Irooj Jisōs, bōktok kemour. Bōktok kemour. Aolep rein ijin ṃaan, lelōñḷọk peim, kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij. Ña ij jar kōn kemour. Ña ij jar kōn kemour Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej ilo jibboñōn rainin. Lewōj kajjojo family member ro rej nañinmej Irooj Jisōs bwe kwōn bōktok kemour. Uñūr kajjojo rein rej nañinmej jān ioon mañier ñan lọpiden neer. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ke kwōj kemour kōm. Kwōj ba kōn ri pipit ko 39 kwōj bōktok mour. Ilo etan Jisōs. Aolep generation, come on, wōnṃaantak. Jenaaj jar kōn generation in ilo aer pād ilo summer in. Jen jar bwe elōñ men ko Irooj ej likūt ilo būrueir ilo summer in. Amen. Hallelujah. Come on, juon line generation. Im aolep ri tōl ro renaaj itok im door peier ioom. Praise God. Kaṃṃoolol Anij kōn generation in ilo aer itok im jar. Ak maroñ ke encourage koṃ? Kwōj kōṃṃane juon men eo Anij ej ṃōṇōṇō kake. Im ñe Anij ej ṃōṇōṇō, ej ba oil eo an, oil in kōjeraaṃṃan eo an ej lutōk ioom. Jar ejjab bajjek ilo aṃ itok im kōttāik eok. Pukot ṃoktata aelōñ in kingdom eo an im enaaj koorḷọk. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ, aolep generation. Ri tōl ro, door peim ioon generation. Irooj, ña ij lewōj aolepen ajri rein ilo jibboñōn rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok ilo aṃ jab likjab Irooj Jisōs. Diane, bōk mic in im tōl kōj jar kōn aolepen generation. Come on. O, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Let's pray. Dear Heavenly Father, we thank you so much for what you're doing in this generation, God. God, this is the next generation, God, and you have prophesied that this is the generation that will stand firm in the last days, God. And we just pray for a fire over this generation, God. God, we pray for a revival over this generation, God. Instill a heart of worship, God, a heart and hunger, God. We just pray that you just rebuke anything the devil is trying to plan over this generation, God. We pray for a protection over this summer, God. And we just pray that this summer will just change their lives, God. That it will just show their hearts show a heart to want more in you, God. And I just pray that you just be with them, God. Be with them and just bless over this generation, God. In Jesus' name, amen. Amen. Ekwe, jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj itok bwe jouj jen jar kōn doon. Wow. Praise God. Kaṃṃoolol Anij. Amen. Hallelujah. Ewōr jete ewōr an aikuj in ba amen? Jouj jen jar. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake? Im jouj jen errā ippān doon im jar ñan Jisōs bwe en jipañ kōj. Hallelujah. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ke kōmij itok bwe kōmin kotak aolep men in aikuj kein am ilo jibboñōn rainin. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Kōmij cry out ñan Anij eo am emour. Anij eo ej kwaḷọk ilo naan ko an bwe eban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Jibboñōn rainin kōmij jar. O Irooj, jipañ kōm, meet e aikuj kein am. Kemour ro rej aikuj kemour. Kōketak ro rej aikuj ketak. Pād ippem Irooj Jisōs im kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Jisōs. Ij lewōj kajjojo family kein im raar kobatok ilo jibboñōn rainin im ro rej tune in Irooj Jisōs. Ij lewōj aolep family kein ilo King ilo jibboñōn in bwe kwōn pād ippāer. Kōketak ro raar jab maroñ in pād ijin Irooj Anij. Kōṃṃan bwe ren eñjake eok Irooj Anij. Ren eñjake ta in ej bōk jikin ilo King ilo aer itok aolep jibboñ otemjej im cry out Irooj Jisōs. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōketak family kein Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin jab ebbeer ak kōmin jibadek ijo kwōj kōṇaan bwe kōmin pād ie Irooj Anij. Ij